Luke akhum 24, tuizā 13 eina thuilaga 35. Luke chapter 24, verses 13 to 35. Chithang Jishuli kashura mi khani Jerusalemwui eina kilometer 10 shikha katā Emmaus kaho kha akhali vākida zatlaga shokkahai maram saikora anina ngazek zatsai. Anina ngazek ngarok zatmamanda leilakha Jishuna rānganaida anili ngaso zatta. Kha anina ali mamachutkhuirarthuwa. Chieina ana, "Nani khi ngazek kazat khala?" da ngahāna. Wukkhananglāk eina ani khani nganingshak haowa. Aniwui ngachaili Cleopas kaho china ngahānkai, "Aruihon Jerusalemli khi shokmamei khala kaji makathei namanga, na kachiwui eina kharā khala? Khi sāthu khala?" da ana ngahāna. "Nazarethwui Jishuli shokkahai maramna. Mipā hi Varewui mangālila, miwui mangālila, kala otsak, tuimatui saikorali pangshap khaleiya marān akhana," da anina ngahānkai. "Ithumwui pāngmon akhavābing kala kathānabingna ali kathiwui tandi mikhavai horsangmida krush tungli shaothat haowa. Israelli ngatangmiki kajiya chi alāka da ithumna chihānsai. Chili lāngda otshot hi shokta achina kathumthang haira. Matakhak kahaipava ithumwui ngachaili shanao kaikhana unghānga, kaja athumna ngathor thakva chikhurli pamli vāi, kha awui angun maleisāthui ji. Kazingrao khani leisāda Jishu ringhaira da anina kahāng hāngi ji. Ithumwui ngasotnao kaikhana chikhurli ayanga, kala shanaobingna kahāng chitākam eina leisai, kha aliva matheithuwa." Chieina Jishuna anili hānga, "He mangkhama khani, marānbingna hāngkahai saikora chili mashitkasang, awui tekhamateili zangkhavai Khristana kachot kachāng chi phungphalung kaji maningmala? Moseswui eina thuilaga marān saikora awui maramli kapihai kasā katonga chi Jishuna anili khalatmisera. Anina vāki kaji kha chi nganaiuwa, kha Jishuna tāmei vāki kaji thāda kathei eina anina khamda hānga, 'Ara kazing yingda taiura, nala hili pisang haosa,' kaji eina ala mayāda pamsang haowa. Phāzāuki kaji eina ana khamui khuida seihā sālaga serkhaida ngayarmi. Kala aniwui mik mathingmida a khipākhala kaji theingasak haowa. Kha aniwui eina shimān haowa. Shongfali zatmamanda ana chān khangazek kala Varewui tui pheikachithei tharan ningli mei kachui mathāmala da ani akha eina akha ngazek ngaroka. Anina ngalāngda ngakarthuida Jerusalemli latunga. Chitharan 11 kala athumli khangasobing chi kazipkha sāda leikasā chi ungthei. Kala hithāda hānga, "Proho kachangkhat ringluihaira, Simonli rāchitheihaira." Chiwui thili anina shongfali khi shokmamei khala kaji kala khamui serkakhaili anina kathāda theikhui khala kaji saikora maisā eina hāngchithei. Amen. Maratha hali shili ningkashi kachungmeida lei, laa eina sāki rāsākhami. Kala aja refreshment hila ashina sponsor kasāna. Maratha la ipāshili kachungkha ningshida lei. Chieina kakhaneli ishiwui pulpit wui kachon hi ithumwui kasonao akhanala gift sāhaida lei, akhama next li sangrāsāra. Aming mahānglu kajina, kha kaphā ot kasā hili yaruili kachithei phāya. Chieina gift sāda khalei hi Ojā Victor shi ashāvuna sāmida khaleina. Chieina Ojā Victor shi ashāvuli ningkashi kachungkha mida lei. Pulpit wui kachon ana akha sāmihaida lei. Next Sunday li theirāsāra. Aya hi ishi church wui baptism khuikā kahaina, chili mi kathum rahikhaira, ashi kathumli arui church na certificate mingaiya, chieina ashi kathumna hili rākhuimiranu. Rimeithuida Yuringlei Vashum ana rākhuimiranu. Yuringlei Vashum. Ningshimi Chithung. Ningshimi Chithung. Chieina Thotmaya Jamang. Thotmaya Jamang. Ringkaluiwui zimiksho thang chi mi khani khuiram zat. Cleophas eina aming makathei mi akha. Yaronnao ka shanao kala kaji ithum matheithura. Jerusalem eina Emmaus kaho apamli vāi. Emmaus apam hi hilāka kaji matheirarthura, kha Jerusalem eina matākazatna. Ukhrul eina Finch Corner katā thāda mile thāda 10 shukhana. Cleophas hi Bible li shenglain khipākhala kaji mazangthura, kha ishi Vareshiwui khararchanliya Cleophas wui identity hi mi khanili ngaheo yangdalei. Khareli, Cleophas hi Jishu Khristawui avā katuira da kaikhana hāngdalei. Jishu Khristawui avā Joseph wui agato Cleophas ra da kaikhana hāngdalei. Hila kaji matheimanei. Kakhaneli Cleophas hi Simeon wui avāva da leira da hāngdalei. Simeon hi James sākhangatha James thikahai thili, James wui mahut Simeon li kakapangnei. Chieina Simeon wui avāva da leira da kaikhana hāngdalei. Kha ithum hilāka kajila matheirarthura. Pukhangapa atam tharan chili Jishuna rāsamphanga. Jishu hiva atam kachida ithumli phāda khaleiya Varivarana. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, ithumli kaphā Varivarana. Ithumli leishinahaida awui malungla kaimi. Wales wui evangelist phaolāk kahai Reverend Martyn Lloyd-Jones na hithāda hānga. Jishu Khrista krush li thilaga hoktangda khalei atam tharan chili Rome wui shipai akhana awui side hili kazei eina runga. Chieina kazei eina rung chieina, arap chili kazei eina rung chieina, tara eina ashee longtai da hānga. Reverend Martyn Lloyd-Jones hi Reverend mang maningla ava medical doctor na. Doctor akhana. Chieina ana mikumowui phasāwui maong hi a thei jina. Ana hāngda, mikumo hi wukkhanangna haikha, chotna haikha, ithumwui malung, heart hi, kachangkhat kai ji. Wukkhanangna haikha kai ji, ham kakai thāda chang, glass kakai thāda kai ji. Chithāda kaihakha, asheemang maningla tarala shokki ji. Jishu Khristana ithumli leishina haida, awui malung hi kai jina, krush li leida leilaga. Leishina hai, kala ningla chotna hao, kajipaowa awui sākhangatha katongkhana awui eina yamhaokida, chiwui kakhanang kachot chi awui malung chi kaita kajina. Chieina tara chi thāda, tara eina ashee chi kashokna. Hikathā leikashi hina ithumwui kachihān hi ungshung ngasaka. Malung kakai leikashi. Chikathā leikashi china na iwui kachihān hi ungshung ngasaka. Cleophas eina ngasotpa chiwui khararchan athishurda anina hithāda Israelli ngatangmiki kaji chi alāka da ithumna chihānsai. Kha maningsāthulamu da ani khararchan sāi. Jishu Khrista hi Israelli ngatangkhami chi alāklapai da chihānlāksai. Kha thihaola da ani hi kachihān thenglāk eina zatsai. Kachihān kakai maungkashung hi ithum mikumo saikorawui mirinli leipapama. Chi mikumowui mirinwui khangachāna. Ithumwui program maungshung chieina ithum ningchota. Ithumna kakahao ot masamphang chieina ithum malung tākatungna ngavai. Ina tamkhangai college degree chi mavā chieina ning teokahai ngavai. Iwui kaphaning maungshung chieina i ning katheng ngavai. Kachihān hi maleithu chi ngavai. Ava avāli shitsanglāk. Ava avāna mashoili ili lairik tamkhavai iwui training program hi sāshapra da ava avāli chihānlaga, kha ava avāna inao arui mararthura kho, nana yangthuihaolu chi atam tharan chili kachihān thengkahai ngavai. Ngasotnaobingli chihānlāklaga, ngasotnaobingna makharā ngavai. Matailāk eina hospital li kazāda khalei atam tharan hili, Nawui ngasotnao nali marāyangakha chiwui kakhanang kachot chi kazeina kharung thai. Na chotda leilakha ngasotnaona makharā hi, hi chotlāk china. Ngasotnaoli chihānlaga, ana ithumli, ngasotnaobing china ithumli naothā kahai. Iwui kaphaning makungshung atam tharan chili chotlāk kahai ngavai. Iwui kaphaning makungshung atam akhali, chiwui kachot chi kachāng tharuk chishat shuka phaninglala maungshokmana, iwui ningli. Zāzālala shaiphāda khalei, kalamda khalei kala chila matheimana. Lairik pālala ningli mazangmana. Ithumna chihānmeithui kaji mina ithumli ning teongasā kahai kha, ithum kachihān hi thengkahai hi ngavai. Marakkhaliya, saikorali kaji maning ko, marakkhaliya ithumwui kachihān thengkahai makhalei maungshung hila phāi. Kaja athā akhana mathiakha thingrong chi makharshokpai. Athā china thi chieina thingrong china kharshok china. Nawui kachihān chi mathiakha, Varivarana ngarānmi kahai chi marak akhali makharshokpaimana. Varivarana nawui mirinli ngarānmi kahai program chi kharshok ngasak kaji chilakha, nana nawui athāpa chi mathingasakthu kida Varivarawui program chi makashok ngavā china. Chieina nana ningchānglāk kahai kachihān hi marak akhali thikhangasak, thengkhangasak hi darkar kasāna. Kathi chieina thingrong chi kashokna. Chieina marak akhaliya ithumwui kaphaning maungkashung hila khamathā lei. Chakashina da makhuilu, nawui kaphaning maungshung chieina. Hi ka nawui kaphaning kathi chieina kaphā kathar akha shokkhavai Varivarana khararchan sāda khaleina. Marak akhali ithum khananglāk thai atam tharan chili Varivara hi makhalei thai. Namang nawui krush chi phungzatda khalei thai. Varivarana nawui eina tāthui kahai thāda thei. Cleophas eina awui ngasotpa chila shongfali zatda leilakha Varivarana aniwui eina tāthuihaira. Israelwui program hi maungshung ngasakthura Varivarana da ani hi khananga. Kha Jishu Khristana anili shimli unglaga kathara tuingashit, kachama tuingashitli kahāng ko, chi atamli kathara tuingashit New Testament maleisai. Old Testament hi Jishu Khristana anili meisāsā eina tamchitheiya. Hithāda rāshokra kaji maningmala, hithāda rāshokra kaji maningmala, chi atam tharan chili aniwui ningli mei kachui hi rāi ji. Khiwuivang khala jiakha Old Testament wui khararchan chi tālāk eina leida khalei khararchan maningla, kha aniwui mirinlila sāzada khalei khararchan ngasāhaowa. Chiwuivang Jishuna Old Testament wui khararchan kaphei atam tharan chili aniwui ning chi mei kachuina. Awo aniwui, awo ayiwui, aniwui yurwui thotrinchān sāhaokida mei chi rāchui china. Jishuna explain kasā atam tharan chili mei chi rāchui china. Aniwui khare katheiliya Varivara ithumli chihohaira, ithum mang eina phaningsā china. Kha Jishuna explain rāsā chieina, tamchithei chieina, o inila khararchan hili zangli mo, iniwui sharukla zangli mo da, aniwui ningli thāda kachui, ning kachui chi rāshokki da hāngda lei. Naoshinao akhana, nganuilāk haida naoshinao, Ojā Fairyshi nao Ojā Chonthang chang amingla kaphokwui service khuihaira. Naoshinao sāhaida aruihon hi injection khami darkar kasāna, kazāt kashi marākhavai da. Ojā Fairy eina apreiva aminaona doctor li khuivā. Chieina naonava ava avāli yanglaga, ava avāna iwui vang kaphā sākhavaina da phaningla manura manvāra. Chieina doctor na ali injection kapsang chieina, ngashei chieina kazā chieina, a hi chapra, ashinao chang. Chieina naowui kaphaning pāliya, ava avāna ili nothāhaira, ili mayangmithura, da chāra tāsālapai. Kha naopa chiwui theikhavā pa chi mavāshungla, maungshungla. Kachangkhat pava Fairy eina aminaona sāda khalei hiya, nao chiwui vang, phākhavaiwui vang kasāna da. Chieina marak akhali ithumwui mirin hili, hithāda ithum kaphaning kakai atam tharanli, kakhanang atam tharan chili, Varivara hi tāthui kahai ka da ithum hi phaning china. Kha maning jina wo. Marak akhali Varivarana injection khami atamla ngasāsālapai. Ithumli phākhavai, raikhavai atamla ngasāsālapai. Ina iwui mirin hi thāda ungyangakha, ina chotmeithui chi, khanangmeithui chi atam tharan hili Varivara makhalei ka da ina iwui ningli kasā langvai. Chieina ina seihā sālaga Varivarali inala question sā jina. Varivarali ina ngaphat jina. Iwui mirin thenglāk eina kazat atam tharan hili. Chieina Germany li kakapam atam tharan hili iwui manglārin hi pura ngacheiung jina. I chiwui mamangli theology college wui ojā sāsai. Kha iwui manglārin hi i mathāda matheirangsai. Germany li kā chieina, ili question kachungkha rā chieina, ili ningkhamong kachungkha rā chieina, chili iwui manglārin hi Varivarana semkhui. Ina aja yangungakha, atam chitharan chili Varivarana ili tālāk kahai thā jila. Kha ina aja yangungakha, ina chotmeithui kaji, khanangmeithui kaji atamli, ningmaongmeithui kaji atam tharan chili, Varivarana ili nganaimeithuida leisai kajina, i aja theikhui jina chi. Chieina Cleophas eina awui ngasotpawui mirin chilila, Varivara tālāk haira da kaphaning atam tharan chili, Jishu Khristana Old Testament chi rātamchithei chieina, ai, iniwui sharukla hili zangda leilamo, Varivarawui khararthot rinchānli zangda leilamo, aniwui mik chi rakngasaka. Na iwui mirinlila chikathā chi rāshokpai. Ithumwui mirinwui athā hi mathikha marak akhali Varivara program chi marāshok jina. Varivara hi matāmana. Varivara hi ithumli nganaishonda leida khalei. Chiwui vang eina kachihān hi matheng kajina. Jishu Khristava ithumwui ngalemli leishonda khaleina. Kha azakpa chi ithum mangda matheimana. Jishu Khristawui azak hi marak marakli thei. Cleophas eina awui ngasotpa chiya, Jishu Khristana khamui serkhai chieina Jishu Khristawui azak chi machutkhui. Aja ngathor hi ithum Prohowui khongparli ithum phazāngarumda leilei. Ana awui asā khami atam hitharan hili ithum kaikhabingwui vang Jishu Khristawui azak rākachithei chi ngasāsārapai. Awui ashee khamang atam hitharan hili awui pheokhamiwui pangshap chi kathei atam rāsā ngasālapai. Kha aja hili awui leikashi pangshap matheithui jihaokida ning kateo masāsa. Jishu Khristawui azak hiya, ithumna mi khangateili khamei mali ithumwui shimwui khamong shokmei atam tharan chili, ithumwui wuklung shokmei atam tharan chili azak rāthei. Cleophas eina awui ngasotpa china Jishu Khristali aniwui shimwui khamong chi mashomisākha, kala aniwui khongphei chi mangalonsākha, Jishu Khristawui azak matheisāmara. Chieina na iwui mirinlila, marak akhali ithumna mi azak makathei mi akhali ngachonkhami atam tharan chili, Jishu Khristawui azak chi rākachitheina. Ngasotnao akhali ngachonkhami atam tharan chili Jishu Khristawui azak chi rākachithei china. Khongpar mang hili Jishu Khristawui azak hi rākachithei maningmana. Kha ithumna khanangda khalei, chotda khaleibingli khangasik atam tharan chili awui azak hi rāchithei china. Ithumwui seihāpava, ithumwui kachihānpava, aja ali phazāngarumda khalei atam hitharan hili, awui akhon chi tharmeida shāpairanu kaji ithumwui seihāna. Kala ithum hithāda awui asā eina ashee mangarumda khalei atam tharanli, Jishu Khristawui tekhamatei hi theishingkhuiranu kaji hi ithumwui seihāna. Arui atam hi awui khongparli ithum rākaziplakha, ithum ringphāngarumsa. Awui sokhami samphangsa. Azak matheisālapai. Kha awui lukhamashan theikhuisa. Azak chiya akhama khanao atam, ithumna mi khangateili ngashik chieina, ngaso chieina, ngachon chieina, rāshok rāsāra. Amen.